Dahetuṃ sahetukaṃ saddhammassa upanissayapaccayo nāpaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo. Pakatūpanissayo apakatūpanissayo. Kāyikaṃ sukhaṃ upanissāya ṭhānaṃ deti. Saṅgamittati. Kāyikaṃ dukkhaṃ uṭṭhambhojanaṃ senāsanaṃ upanissāya ṭhānaṃ deti. Saṅgamittati. Kāyikaṃ sukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggāsaphalasamapattiyā upanissayapaccayo nāpaccayo. Dahetuṃ ahetuko dhammo dahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayo nāpaccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ saṅgaho vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe dahetuṃ ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayo nāpaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayo nāpaccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu dahetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayo nāpaccayo. Dahetuṃ ahetuko dhammo dahetuṃ sahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayo nāpaccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ saṅgaho vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe dahetuṃ sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbenaṃ cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthu dahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayo nāpaccayo. Dahetuṃ sahetuko dhammo dahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayo nāpaccayo. Pacchājātaṃ dahetuṃ ahetukaṃ khandhaṃ purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayo nāpaccayo. Dahetuṃ ahetuko dhammo dahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa pacchājātapaccayo nāpaccayo. Pacchājātaṃ dahetuṃ ahetukaṃ khandhaṃ purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayo nāpaccayo. Dahetuṃ ahetuko dhammo dahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa āsevanapaccayo nāpaccayo. Purimā purimā dahetuṃ sahetukā khandhānaṃ pacchimā pacchimā dahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayo nāpaccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ hottānassa gotrabhūpaggassa hottānapaggassa āsevanapaccayo nāpaccayo. Dahetuṃ ahetuko dhammo dahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa āsevanapaccayo nāpaccayo. Purimā purimā dahetuṃ ahetukā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ dahetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayo nāpaccayo. Dahetuṃ ahetuko dhammo dahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa kammapaccayo nāpaccayo. Sahajātaṃ nānātakaṭṭhikaṃ sahajātaṃ dahetuṃ sahetukaṃ cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayo nāpaccayo. Paṭisallāgaṇe nānātakaṭṭhikaṃ dahetuṃ sahetukaṃ cetanā vipākānaṃ dahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayo nāpaccayo. Dahetuṃ sahetuko dhammo dahetuṃ ahetukaṃ saddhammassa kammapaccayo nāpaccayo. Sahajātaṃ nānātakaṭṭhikaṃ sahajātaṃ dahetuṃ sahetukaṃ cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayo nāpaccayo. Paṭisallāgaṇe nānātakaṭṭhikaṃ dahetuṃ sahetukaṃ Vipākānaṃ hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ khandhatassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa, na hetuṃ ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacchānānaṃ dakkhiṇikassa sacchānaṃ hetuṃ sahetukasaraṇaṃ. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇena dakkhiṇikānaṃ hetuṃ sahetukasaraṇaṃ. Vipākānaṃ hetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ khandhatassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sacchānānaṃ hetuṃ ahetukasaraṇaṃ. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇena hetuṃ ahetukasaraṇaṃ. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ khandhatassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo tīṇi. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetukāhārā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe kabaḷīkāro āhāro, imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo tīṇi. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetukā indriyā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe rūpasayuttindriyaṃ khandhattarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo tīṇi. Na hetuṃ sahetuko dhammo, na hetuṃ sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetuṃ sahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkaraṇe. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkaraṇe. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sacchānapacchasatthasacchānaṃ hetuṃ sahetukakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe pacchasatthānaṃ hetuṃ sahetukakhandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sacchānaṃ purejātapacchasatthā sacchānaṃ hetuṃ ahetukakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe nānāvatthumhi vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukhandhānaṃ vippayuttapaccayena